yerdim, sabah akşam beynimi yiyor. Kız arkadaşımla tek başıma bırakmıyor. İlk kuzenim Kevser'i yerdim. Devamlı abla kıyafetlerini giyebilir miyim? Abla senle yatabilir miyim? Abla senle kalkabilir miyim? Ah! Kendimi belki ters tepki yapar, panzehir olarak geri insan olurum diye. Ben büyük ihtimal vejetaryen olurdum, hayvanları ısırdım. İnsan asla ısırmazdım. Tavşanları ısırdım. En iyi arkadaşımı yerdim herhalde. Onu da zombi yapmak için. Yalnız sürülmez bu hayat çünkü. Bunu beni 3 saat bekletti arkadaşım. Burak'ı yerdim. Çünkü saçları turuncu. İlk yeğenimi yerdim. Çok tatlıdır kendisi. En yakın arkadaşlarımı yerdim. Herhalde ilk karıyı yerdik bizim. Eski sevgilimi. Aziz Yıldırım'ı yerdim mi? Ayrıldığım eski kocamı. Öğretmenlerimi yerdim. Güzel kız gördüm mü yerdim aga. Kesinlikle müdürümü yerdim. Seni ısırırdım. Dünüm. Bilmiyorum, hiç düşünmedim ki. Ben et yemiyorum ya. O gerizekalı mahbıyı ısırırdım tabii ki de. İlk önce kedimi yerdim. Çünkü şarkıda da Sezen Aksu'nun da dediği gibi tut ki karnım acıktı kedimi yedim. Babamı ısırırdım ya, kimi ısıracağım? Ya her şeye karşı çıkıyor. Ben Naci'yi yiyebilir miyim izninizle? Ben annemi babamı yerdim. Başkalarının yiyeceğini annemi ben yerdim. İçinsel kızları yerdim. Çünkü onlar biraz daha ağza layık, böyle tombul bir şey oluyor. Topluma baksana. İğrençtir bunların, tadı falan berbattır. Dur, eski kız arkadaşım geçti. Allah belanı vermesin. Eski kız arkadaşımı yerdim tabii. 5 sene ömrümü kemirdi yani. Şey var ya, tahtaya vurmak, böyle yapıp tahtaya vurmak, hani aman Allah korusun anlamında. Batı inancım var, Melik Gökçe'ye tapıyorum. Bilmiyorum, hani gece dua etmeden kendisine uyuyamıyorum. Ya, benim batı inancım aşk. Aşk yoktur bence. Falan inanıyorum ben. Sürekli gittiğim bir Hamide ablam var benim. Ya, tuzu çok fazla yere döktüğüm zaman aynı tuzluktan...